Kaisa para sikon sawo masa shopkeeper tongo bo belai kheno chalak bo je bini dogano product tongmani no bo jotono high rate ke phalo dam heleng no phano ungthung bo haino dam hilik ke phalo bo bini parani borok rok bai bo kathaya bo bini parani borok rok no bo help khlaya je pro boring paran bini parani borok rok help nangai tongo afro bo subaya bo borok bai kathawai manya bo belai no kanang sawo ithangka bo bini doganni product no high rate ke phalai mangno bo ma saphano borok no bo subama koroi borok bai bo kathaya salsa angka tam angka bini nok khamai thangka afro bo belai no chikrogoi saka bini parani borok rok no ano help khaibe bai gradi nei haifano bini parani borok rok bo bono masa pono thangai help khainai kreikha tamoni ke bo borok bai se kathaya ganang bigra nei boino divide khlayo haini bagai bobo je bo chubamong nangai tongpro bini parani borok rok masa phano chubanai kreikha जों oro tamo srangoi manmale bad practices leads to bad result jeni tongmung hamya hangke jeni samung klaimani hamya hangke जों bad result no manai last day gyo hangke o kokthai no norok sajak hangke like ready share khaidi stay channel no subscribe khaya ko hangke subscribe bo khai ready katal video manan bagai